Amerika de Iranor mazé fura zibon bórolla bóliyaré cántir agreement goríbolla bóliyaré Iranor hókumotottú yar age Amerikar héçe 10kán demand foóñsail de, e demand hínor mazé notun goríyaré aró sairkán demand add gorí baade, zeçé total 14wán demand hínoré 2 tarík Me, yáni gelda haliya Amerikar hókumotor héçe foóñsaiye. Zeçé Amerikar hókumote Iranor 14wán demand hínoré receive gorí fai baade, Amerikar president Donald Trump e elan goijjé de, Irane ziín 14wán demand Amerikar héçe foóñsaiye, iínoré aññí review gorí saiyúm héen hoiyaré Amerikar president Donald Trump e elan goijjé. Irane notun goríyaré Amerikar héçe 14wán demand foóñsaiye de héçe, zeçé main anctowán ziín demand asé, iínoré Iranor hókumotottú duniyar maincór loiyaré share goijjé. Zeçé 1 lombor mazé Amerikattú guarantee diya foribó Iranor uore mumkin ar honó attack nogoríbo de híyan. 2 lombor mazé Iranor dhákor dec ókkolor mazé Amerikar military asé de hín Amerikattú bair gorí loi za foribó. 3 lombor mazé Amerikaye Iranor against doriyar mazé blockade goijjé de íbaré tulí fela foribó, taáke Iranor telor tanker ókkol, héndilla baza malor tanker ókkol aá-za gorí di firi ó fán. 4 lombor mazé Amerikaye Iranor 100 billionor uore thiañre block gorí raikké de híbaré Iranoré wafes de fela foribó. 5 lombor mazé Amerikaye de Israile Iranor uore larái goríyaré zedún luksán goijjé, iínor hótifuron di za foribó. 6 lombor mazé Amerikaye Iranor uore zedún fabondi lagaiye, hé fabondi hín beggúlun tulí fela foribó. 7 lombor mazé larái ibá agagura bondó gora foribó, zeén niki Lebanonot, Yemenot, héndilla oinno oinno zagar mazé Iranor guruf ókkol asé de héçe yó larái ibá bondó gora foribó. 8 lombor mazé Strait of Hormuz hoó de híanoré Irane zendilla ehón control gorí rakíyaré rule gorér, híanoré Amerikar hókumotottú mani luwa foribó. Héen hoiyaré Iranor hókumotottú 14wán demandoré notun goríyaré Amerikar héçe foóñsaiye. Montor Amerikar hókumotottú aijjó Iranor demand hínor babote kessú nohó. Zodi cé Amerikar hókumote Iranor demand hín mani no fán hoilé, Iran edde Amerikar mazé fura zibon bórolla bóliyaré cántir agreement goríbo de híyan dahá zar. Zeçé yiántu hoddin age Amerikar hókumotottú Iranoré request goijjé de aró mumkin 2 mac toi taroré larái bondó goríbolla. Zeçé Iranor hókumotottú Amerikar request híanoré inkar goijjé. Zeçé Iranor hókumotottú hoiyé de añára toi taroré ar larái honó bondó goittó nosair. Zodi cé Amerikattú mone hoó de óite gele Iranor 14wán demand hínoré kobul gorí baade fura zibon bórolla bóliyaré Amerika de Iranor mazé agreement gorí faribó bóli Iranor hókumotottú Amerikaré saf saf goríyaré juab diyé. Last 24 hours or mazé fura duniyar mazé ki ki gótona ókkol óiye de aziyar update or mazé sai. Foila first e hóbor aiccé de European Union ottún. European Union hoilé ziín Europe or dec ókkol asé ineri. Toi ítarattú ekkán hóbor aiccé de 26 sanottu aré European Union or dec ókkole Israel loi zedún agreement ókkol accíl, zedún deal ókkol accíl, beggúnoré ekkuare cancel gorí diyé, beggúnoré suspend gorí diyé. Toi yián óilde beci bodda ekkán news. First time European Union e ekkán bála ham goijjé diya. Toi European Union ó aste aste ehón mani sóiyi line or mazé aizar goi. Arek dákottu Donald Trump e goto hailla ekkán boyan diyé de, íte nize baze admit gorédde, íte nize baze ekrar gorédde, añára óde pirates. Pirates óile ziín sur dahait ókkol asé, ziíne lut gorí ar há, íinoré hoóde pirates. Toi Donald Trump e nize baze hoiyé de, hoóde añára pirates, añára sur dahait ókkol. Te ehón Iranottún zedún ship ókkol zar, endilla Strait of Hormuz ottún ship ókkol neeler, goler, ín bekkúnoré hoóde añára dhahaiti gorí, ín óilde beci hoóde profitable. Toi íte bóle Amerikar president, fura duniyar ukkatta. Íte hotá hoóde hondilla sóna, íte bóle nize baze sur. Íte nize baze dhahait en hoiyóre ekrar goijjé de. Toi duniyaye ín sai saiyóre háñcibo diri eçe, ar ki hoibo, íte fool óiye, íte fara óiye no diri. Endilla bewakuf president uggwá Amerikar mazé óiye de, ítar dóilla uggwá bewakuf president Amerikar history mazé foijjonto honótte no óiye. Arek dákottu Iranottú ekkán boyan aiccé de, zibá Donald Trump e Iranoré deadline dil Mer 1 tarík foijjonto, íba Mer 1 taríkke hótom ói giyói. Toi ehón Amerikaye saádde, Donald Trump e saádde Iranor mazé abar hámla gorí dibálla. Iran loi Amerika loi larái abar cúru goríbálla Donald Trump e ehón saár. Toi Iranottú ekkán goto hailla report aiccé de, añárattún 500 foijjonto intercontinental ballistic missile ehón ready asé. Zodi honó uggwá attack añárar Iranor uore óiye hoilé, iín completely ready, añára button maille mattor añárattún ehón fura Middle East target or mazé asé. Mani hon zagar mazé Amerikar air base asé, hon zagar mazé Israelor air base asé, beggín ehón target or mazé asé. Zodi añárar uore endilla possible attack óiye hoilé, añárattún zedún target asé, beggínor mazé añára missile iínoré mani cúri di felaiyum. Endilla hoiyóre Iranottú ekkán report aiccé. Toi intercontinental ballistic missile hoilé iínoré ICBM hoó deri. ICBM hoilé 4000ttún 5000 kilometer foijjonto range ola ziín missile asé, iínoré ICBM hoó de. Toi iín Middle East or ze honó kunar mazé target gorí faribó. Iín ehón 500 foijjonto Iranottún ready asé hoó de. Toi yián fúniyóre Amerikaye ki abar Iranor mazé hámla goríbolla saibó náki no saibó, yián samne dahá zaibó. Irane goto hailla endilla uggwá hátiyaroré reveal goijjé, zibá óilde underwater torpedo, íbar nam diyé dé Hud bóli. Toi íbar hásiyot óilde íbaye ze honó warship, ze honó submarine oré minitor bútore ekkuar duniyaittún toba gorí félai. Toi ziín normal torpedo asé, íinor speed óilde 60 kilometer ottú 100 kilometer per hour. Toi zibá Irane Hud torpedo reveal goijjé, íbar speed óilde 1 góntaye 360 kilometer foijjonto. Ziín normal torpedo asé, íinottú aró sair gunna beci, endilla high speed ola. Toi torpedo íba Irane reveal goijjé dé Amerikar ziín warship ókkol, Amerikar ziín aircraft carrier ókkol Strait of Hormuz or dháke dháke fakkar, íinoré destroy gorí félaibolla. Torpedo íinottún eddúr capacity asé dé, Amerikar ze honó warship oré, ze honó submarine oré minitor bútore ekkuar duniyaittún toba gorí di félai faribó. Toi ar torpedo íbar mazé 200 kilo foijjonto warhead loi zai fare, mani 200 kilo foijjonto bom oré íbar fúañti loi zai fare deri. 200 kilo bom Amerikar ze honó aircraft carrier oré toba goitté honó hotá dór no, 200 kilo warhead loiyóre. Toi Irane endilla uggwá hátiyaroré goto hailla duniyar muúntu reveal goijjé. Mani ehón ziín ducmon ókkol asé Iranor, Amerikar de Israelor, ítarar gúm oddún hoçé giyói. Toi torpedo íbar arekkán hásiyot óilde íba fanír bútottún solibár cót fanír mazé no bazé, íba solibár cót mazé uggwá bubble create gorí félai, mani uggwá añárar hotár mazé fulainna mikká cis hoó deri. Toi íba fanír mazé no baziyóre fanír dormiyanor mazé 360 kilometer foijjonto speed loiyóre zaibó de. Mani Amerikar warship ókkoloré destroy goitté honó hotá dór no ór loiyóre. Zodi se direct target or mazé gorí faijjé hoilé Irane Amerikar ziín destroyer ókkol, warship ókkol ehón Strait of Hormuz or mazé fakkar, íin ekkuar duniyaittún toba gorí félai faribó. Toi endilla hótara hótara hátiyar ókkol ehón Irane reveal gorér. Aró hondilla hótara hótara hátiyar ókkol Irane aij foijjonto reveal no goré no. Iín óilde last 24 hours or mazé fura duniyair mazé ki ki óiye dé íinor update ókkol. Toi añár page oré hámaka follow gorí rakíba, noya noya update ókkol fofán. Tuáñra zodi YouTube ottú sódde óile channel oré hámaka subscribe gorí rakíba, ar Facebook ottú sódde óile hámaka page oré follow gorí rakíba. Ar video aré hámaka uggwá share mari diba. Assalamu alaikum. Kim Jong Unor elan, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor against hotá no hoibolla. Cinar toiyari Israelore duniyattú añza felibar. Saudi Arabiyar de Dubai toiyari yuanor tiañ estemal goribolla. Iranor razir obbot US or loiyore ceasefire goribolla. US or warning Cinalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziba Supreme Leader Kim Jong Un asé North Korear Prime Minister, ibe zasé officially zasé ban gori diye de Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor against hotá okkol no hoibolla ar Quranor ulda pulla hotá okkol no hoibolla buli North Korear ziba Prime Minister asé ibare, ibe zasé ibar decor mare zasé officially hotá iyan ban gori diye ar elan gori diye. Iyanolla zasé añárar musolman okkolottu ekbar ekbar alhamdulillah goron sa, cukuriya goron sa, endilla maincor uore Allaye rahamot goijje de iyanolla buli. Cinar raza ibe zasé direct officially elan gori diye de, Cinar raza e hoódde, Israel hoódde koum iínoré zasé aññí duniyattú sák kiliyar añzá feliyum, sák kiliyar miçá feliyum buli hoiyóre, ennán zasé Raciyar raza asé, Raciyar razar ofisiyal zibá ekón asé, ibáttu tuit goijjé, ennán óilde Cinar riport. Saudi Arabiyar edde ar United Arab Emirates ziyán asé, añára besiccá maincé Dubai hoilé siní, ei itará diní decór felan Cinar yuanor thiañre estemal goríyoré. Yuanor thiañre estemal goríyoré tel ókkol bisi fúlla buli Saudi Arabiyar edde ar Dubair felan gorí fele. Yián ókkol óilde bodda zekka US olla buli, zibá hás gorí Donald Trump asé, itar matár mazé onjora diye fán. Iranottú ókkolan zasé US or mazé ziyán White House asé, yiánor mazé ókkola mesej fathaiye, hondilla mesej hoilé Iran zasé razi óiye ceasefire goríbolla, hondilla buli hoilé yar age zendilla demand ókkol goijjíl, demand ibá mutabek ódde óile ceasefire goríyum de buli hoiyóre Iran ókkola mesej de félaiye. Yián loi zasé zibá Donald Trump asé, ite zasé satisfy no, yáni razi no. Yián ite zasé cancel di félaiye. US e zasé Cinare warning de, hondilla buli hoilé, Cine zodi Iranottú zasé tel kine dóile añára directly direct Cinar ziín business ókkol asé, iínor mazé zasé sanction lagai di féliyum. Héen hoiyóre US or Prime Minister Donald Trump e asé, ite zasé hoiyé. Cinar torfóttu foron juwab diyé de, añára zasé no dhorai, tui zendilla goríbi gorgói, añára zasé continue zasé Iranor loiyóre hás karbar goríyum buli hoiyóre ennán Cinattú elan gorí diyé, ennán óilde Cinar riport. E Israel hoódde koum iín duniyar mazé hottór challenge de híyan yiántu óp faiba. Israelor mazé 1 milionottún aró bec bec manúic bóle gór sára óiye. Mani maincé hána fottor hái no fare, family, manúic family sára óigiyoi, ar gór sára, gór ókkol tákite rat fori giyói. Israelor hókumotor zoriya, híyanor zoriya Israelor manúic ókkole rastat neeliyóre bicí bicí protest ókkol gorér, yáni horotal ókkol gorér.